US federal kumpite ki-ukzia. US gam ki-ukna sungah kua in thunei pen dingin na um hiam? President maw, Congress te maw? Kua thunei pen cih i theih nadingin i kumpi ki-ukzia i theih masak kul hi. US gam ki-ukzia pen branches a kici kikhenna nam thum in om a, tua branches teng ahih leh legislative, executive le judicial ahi hi. Hih thum teng thuneihna a kikim theih nadingin check and balance a kici system khat om hi. Hih branch teng thum pen bang hi a, bang teng sem hiam cih en ni. Branch a masa pen en ni. Legislative branch ah thunei pen Congress kici hi. Amau pen minam ading tangmi in a om hi a, House nih in kikhen hi. Tuate gel pen House of Senate le House of Representative kici hi. State khat in Senate nih ta nei in, Congress sungah Senate 100 a pha hi. House of Representative ahi a leh member 435 nei a, state khat in bangzah nei cih pen state sungah mimal phazah tung kinga hi. Legislative branch te nasep pawlkhat ahi a leh, khatna ah law te gelh hi. Gentehna in tax law ahi a, nauphiatna law ahi zongin federal law a kicite gelh hi. Federal kumpi sum pen bangci zek ding cih vaihawm, gal kido nadingin khensatna thu nei, gam khat le gam khat thukimna le thuciamna a bawl hi. Tun branch a nihna en ta ni. President, Vice President le Cabinet te pen hih executive branch sungah kihel a, amau teng thum in thuneihna le nasepna a tuam nei ciat uh hi. President pen executive branch ah thuneipi hi. Vice President nasep bulpi ahih leh Senate te tungah thunei ahi hi. Cabinet pen President adingin advisor hi a, department 15 in kikhen hi. Hih department teng lak panin department nih en ni. Department of Education ahih leh siamsin le sanglamah President thuhilhna pia hi. Gentehna in kumpi sang ading a kisap khempeuh teng pia, college kah nading sum tawh huhna pia, mi khempeuh a kikimin pilna siamna a ngah theih nading vaihawm. Department of Health and Human Service i a sep pawlkhat ahih leh gam adingin cidamna tawh kisai thu a hilh le a vaihawm hi. Gentehna in COVID-19 hong piang lai-in gam in koici dan kidal ding hilh hi. Medicaid le health insurance cihte zong a vaihawmte hi. President pen US galkapte a ukpi, legislative te i law bawlsa pen a kizuih takpi nadingin President in thupia le vaihawm hi. Gamdangte tawh kiho ding ciang US ading tangmi in om. A lamdang khatah President in mihing khat mawhna maisak thei hi. A maisak mi pen thong sung pan ahi zongin, sumlio nading pan ahi zongin suakta hi. Judicial branch ah thuneipi pen Supreme Court a kici thukhen zumpi hi. Supreme Court pen US gambup ah thukhen zum lakah thunei pen hi. Supreme Court sungah Justice a kici thukhen mang kua om hi. Supreme Court in pen kinialna, kithutuak lohnate thukhenna bawl hi. Thukhen zum ah kithumnate ngaihsak hi. Federal law te i constitution tawh kituak mah hiam cih encian hi. State kumpi sung tengah kinialna, kithutuak lohnate Supreme Court in thukhenna a bawl hi. Check and balance a kicih bang ahi hiam? I kumpi branch thum teng a thuneihna a kikim theih nading le a thuneihna a valin a zat loh nadingin system khat a kikoih ahi hi. Congress in law a om nadingin bill a kici laitena, ahi zongin tua bill pen law suak ding le suak lo ding cih pen President in tua bill pen sign thei a, zong veto thei hi. Sign le law in piang hi a, veto le nial hi-in law piang lo hi. A zenzenin President in bill khat pen veto le Congress in lehzawh kik thei veve hi. Congress sung bup ah kivote in seh thum suah seh nih in thukim peuh le President i a veto hangin law piang thei veve hi. Supreme Court ah kua om ding cih pen President in nominate thei hi. Ahi zongin President i nominate pen Congress in sang thei a, zong nial thei hi. Congress in President impeach thei hi. President ki-impeach ah leh President pen a panmun pan kilakhia hi. Congress in President bek hi loin Supreme Court Justice te zong impeach thei hi. Supreme Court in Congress te law gelh pen unconstitutional hi ci-in a law phiat thei. Congress bek hi loin President i gamtatna zong tua dan mah a muh ah leh a khensatnate khawlsak thei hi. Thu tampi tak hong kigenkhia in a uam a tel ding ahih leh legislative branch in law te bawl, executive branch in law te a zuih takpi nadingin vaihawm, judicial branch in law te i constitution tawh kituak mah hiam cih encian. US gamah kua in thunei pen hiam cih dotna pen a tom a dawng ding hi leng thunei pen cih om lo hi. Thuneihna le vangliatna pen a kikim thei penin branch thumin kikhen hi. Mailam video te ah hih branch te khat khit khat a thuk zaw in encian lai ni. Phawk lai ding khat ah hih video sungah i gente pen federal kumpi bek hi a, mailam ah state kumpite ki-ukzia zong encian lai ni. Tuni a YDENE episode nong etsak le nong ngaihsak manun lungdam ung. Hehpihna tawh ka YouTube channel uh na subscribe sak unla, like, comment le share zong na bawlsak lai un. Video thak ah kimu kik ni. Lungdam.